Be, be, betila. Dila ndimba dia kafwanana ne ntema kafwanana ye nianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Makwaya. Viokele. Ndimba dia katomenanga ntela fwanana ye nianga. Ye nianga. Dila ndimba dia katomene ntela fwanana ye nianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba dia kafwanana ne ntema kafwanana ye nianga. Be, be, betila. Be. Sélection. Victoire. Kiambote, kiambote, kiambote kieno, nkangu awonsono wa Kongo dia Ntotela, mono wa mwan'eno, mono wa nlek'eno, mono wa nkundi eno, Maria Masamba, ngizidi diaka mu lumbu kia unu, mwamu kimvuka kieto, Vana Nsanda, i vava vatwina, vatumokenena e moko kieto kia ndinga Kikongo. Ingeta, ingeta, ingeta. Kiambote kieno kwa yeno awonsono luta kutulanda mwamu ntangu yayi, ye ndonga awonsono isinga kwiza kutulanda kunima, iluvene kiambote kieno, kiambote kieno, kiambote kieno. Ntete twayantika, una ntoma zolanga vovela vo tuvutula ntete e funda dia matondo kwa Mfumu Nzambi Mpungu Tulendo, utuvene diaka e mwela, utuvene ngolo, utuvene o mavimpi, mpasi vo twamonana diaka mu lumbu kia unu. Kadi lumingu lwa mvimba tulutisanga vovo kati-kati, tuka kia lumingu kialuta, ye unu kiaki lumingu lwa mvimba, dodokolo, lumingu lwa mvimba lulutidi vana kati, mpasi vo twamonana diaka. I dina vo ndonga ya wantu ifwidi mu lumingu lwawonsono lo tulutisi, ndonga ya wantu mpe ilele muna mfulu za lupitalu, kansi oyeto tuna yo moyo, tuna mpe ye mavimpi manunga, dina vo tuvutwidi e funda dia matondo kwa Mfumu Nzambi ukutuvangilanga mawonsono. I dina vo matondo kwa yeno awonsono lukutuvananga e ntangu eno ya kutulanda mwamu moko kieto kia ndinga ya Kikongo. Ingeta, i wowo kikilu difwanukini mu toma vwatumuna e ndinga eto ya Kikongo. O unu kia lumingu, mwamu ntangu yayi twatoma vambula wola imosi, mpasi vo twavovananga yo mono yo yeno muna ndinga ya Kikongo, mpasi vo twavwatumuna kaka e ndinga eto. Mwamu kimvuka kieto mu YouTube twenina muna nkumbu a Kongo Talk Show, mu Facebook twenina ye nkumbu Malongi ma Kikongo, i mwamu tuta viokela mu lokola kiaki ngina vo mokena yo yeno. I dina vo lwiza kutulanda muna page neto ya Facebook, Malongi ma Kikongo, lwenda sonama mpe muna kimvuka kia YouTube, Kongo Talk Show. Tuna mwamuna, mpasi vo e kisalu kieto kienda kaka o kuntwala. Mvutwidi kikilu e funda dia matondo kwa yeno awonsono luta kutulanda ye ndonga awonsono ikwiza kutulanda o kunima. Matondo, matondo, matondo diaka. I dina vo unu kina mono mosi ko, ngina mpe diaka yo nzenza ame wizi kutukingula unu, ka nkati ka nzenza ya nzenza ko, kadi walutila vo kala, kansi ndonga ya wantu mpe ita kutulanda, kina twamokena yani, nanga kabakala ko, yani mosi se kadisunzula, kavova nkumbu ani kwe kekalanga, mpasi vo twayantika e moko kieto. I dina vo lubaka e kunda yeno, lubaka lutoma fonga, mpasi vo twamokena mwamu ndinga eto ya Kikongo. Una ntoma vovanga vo kiaku kiaku, Kiangani, kiangani, e Kikongo ndinga ame, diau dina kikilu, nkadilanga vo nta vova Kikongo, o mabundi mafwete seva kaka, o meno mafwete kala kaka ku mbazi, e kiese kadi kiakina, kia zaya vova e ndinga nsi ame, e ndinga nkaka zeto. I dina vo, ngizidi diaka mu lumbu kia unu mpasi vo twamokena kaka mwamu ndinga eto ya Kikongo. Kansi ntete twayantika e moko kieto, mvene mvovo kwa ngwa nkazi, kwa mbuta, kwa mwan'eno, kwa ntekolo eno, kadisunzula, mpasi vo twayantika e moko kieto. Kiambote kiaku, papa. Kiambote Nengwa Masamba. Nkumbu ame Nlongi Lutonadio Mpanzu Mpamba ni Niemba. Mpila mosi nge vovele vo mono mwana kwa atu ankaka, e nleki mpe kwa atu ankaka, vo mbuta mpe kwa atu ankaka. I wau vo ngizidi diaka tumokena mu mambu matadidi vo masono, masono ma Mandombe, mambu Mandombe. Ingeta, i wau vo lutomene wa yani obokelelo muna nkumbu a Lutonadio, kwa ndonga nkaka una mvovelenge vo mwana kena, kwa wantu ankaka nleke kena, kwa wantu ankaka mbuta kena, kwa wantu ankaka mpe se kena. I dina vo papa Lutonadio, ovo mbuta Lutonadio, tuna na yani ovava, tumokena yani mambu matadidi masono ma ndombe. I ntu a diambu tuvwandidi ovava, twavovela dio kala, e diambu diodio vo, e ngudi a diambu diodio twavovela dio kala, masono ma ndombe. I dina vo unu tuvutukidi diaka mpasi vo twalandilila kaka o mana twayantika kala, mpasi vo bantu batoma bakisa, bana ka batoma bakisa ko, unu batoma bakisa, bana mpe ka bawa e moko kina kia ntete ko, o unu wau beza zaya vo yeto a ndombe mpe masono meto tukalanga mau, o yeto a ndombe mpe tufwete bulanga e tulu vo yeto mpe tunina ye masono meto. I dina vo tuyantikidi wau e moko kieto kitunete ovava, kibokelelo muna nkumbu masono ma ndombe. I dina vo, mpasi vo o wantu bana ka bakala ko, kina twamokena e mamo mambu, nanga ke betoma bakisa ko vo tuvovele vo tuyantikila kaka vana twasukila, wantu bana ka bakala ko ke bebakisa ko. Wantu ankaka mpe bakala kwau kansi ka batoma simba kwau mambu twavovela ko. I dina vo teka kutusasila ntete, ovo sasila e nkangu awonsono una ka wakala ko mu lumbu twavovela masono ma ndombe, keti masono ma ndombe, nki disongele, nki kiakina, mpasi vo babakisa, bosi kwau, bosi kweto tukwenda muna moko kieto kia unu lumbu. E mvovo kwa nge mina, mbuta Lutonadio. Yenge diaka mu kumpana e mpova. Nzolele vova vo masono, atu ankaka ta banza mvimba kaka vo masono kaka salu kiandi soneka e ndinga. Kansi masono mau mezidi mambu mayingi, i wau e unu, bosi bangula e masweka, masweka ma muna masono. I wau vo bosi watika e bangula masweka, masweka muna masono ma mindele, mpasi vo yenu lubakisa mpe e luzaya mu diambu di nki yeto awonsono tufweti zaya e soneka e mo masono, tufweti zaya e vova zindinga zeto. Ingeta, ingeta, i wau kikilu, i diau dina vo tufwete zaya o vova, tufwete zaya mpe o soneka, tufwete zaya mpe mambu ma ndinga zeto. Wau kikilu, i mau mama tuvovela unu, unu tuvovela vo masono ma yeto a ndombe. Masono ma ndombe, ma yeto a ndombe, yeto a ndombe mpe twinina ye masono meto. Ndonga ya wantu ka bazaya wo ko vo yeto a ndombe mpe twinina masono meto, ovo ndonga ya wantu mpe ka bazeye wo ko. I dina vo e moko kiaki lukayana kio kikilu mpasi vo nkangu awonsono wa Kongo dia Ntotela bazaya nkia mambu tuta vovela, nkia moko tuta mokena ovava mu lokole kiaki. I dina vo mbuta Lutonadio utuzayisa wau unu nkia mambu kikilu utunatini momo matadidi kaka muna masono meto ma yeto a ndombe. Ingeta yaya muna mpova. E wunu mambu mayingi ndete, yo avo mvovele ngizidi bangula masweka, masweka ma mu kati kia masono. Mu masono ma mindele ye mpo mu masono meto ma nkanda ndombe, wo tubokidi vo masono ma ndombe. Kansi ndombele dodokolo kwa beno, bosi kala vova Kiputulukezo ye Kikongo. Tuna mpe ye atu ankaka eta kutulanda mu ya ntangu, e bau ka babakisa mvimba kiambote ko Kikongo, vo ka bazeye vova e Kikongo ko. I wau vo mambu mankaka, mambu mayingi mu Kiputulukezo ivova, bosi kala kwenda Kiputulukezo ye mu Kikongo. Ke diambu ko, ke diambu ko, muna toma sasila kaka o mambu matadidi kinkulu kieto. O ndonga yayina ka izayidi toma vova e Kikongo ko, nanga tulendi kubavana mpe e bimpwasikila bia bakisa nka mambu beta vovela. Kansi i una kaka ntoma vovelanga vo, tufwete vanganga e ngolo muna longoka, muna zaya e ndinga ya nsi eto, mpasi vo mfunu kwani kikilu yina e lumbu kiankaka ilenda kutusadisa. Dina vo, unu tuna kaka vava nsanda, vava kimvuka kieto va nsanda, i vava tuvwandidi muna mokena e mambu matadidi e masono ma ndombe. Masono mo ma ndombe muna mbokeneno yina yavioka, twamona vo masono meto mena vo, ka menanga masono una tusonekenanga masono ma mindele. Yeto twinina ye mpila yeto ankaka tusonekenanga o masono meto. Muna moko kina kialuta, watumonesa vo, e nzo kaka, o itunganga e nzo, muna diaka ya nzo, i mwa muna mwabakilwanga o masono ma yeto a ndombe. Muna diaka kia nzo, nzo ita tungwa, o bundekese e ndambu eyi, e ndambu eyi, allez, e ndilu yayina ivangidi vana kati, vo diambu mpe kwani dina vo diasonama, kansi kina vo ka twazaya wo ko, tuta mona kutu kaka vo diaka kaka kina wo, kansi kwa ndonga ina izeye kala, kwa bana babakisa kala vo, ovo vo tomene vo tala, nanga diambu dilenda vo vaika. Wau una twavovela, wau unu tuna kwenda kaka, tuna kubama kaka, muna tadisa kaka o mambu meto ma ndombe. Wau, o unu, utubangumunina na ntete o mambu kaka mamana matadidi vo ma yeto a ndombe. Utusasila vo ututoma kutukiesesela o mambu mamana matadidi ma masono ma yeto a ndombe. Kadi, kani kutu mono mpe ngita vovela vava, ye ndonga mpe, ka twazayanga wo ko vo masono ma yeto a ndombe mpe kala mekala. Wau weyi olenda kutuvovesa, kwa ndonga nkaka mpe, até mo au ka bazeye wo ko, vo muntu bazayisi wo mpe, mpaka mpe befila vo, yeto a ndombe ke tunina ye masono ko. Nkia mvovo olenda kubavovesa, mbuta Lutonadio? Ingeta yaya, bon, e mambu ma mpaka, ezo, ntangu zawonso nina vova vo e ndombe salu kiandi mpaka. Bon, yandi wabaka e salu wasisa ku nima, watula e mpaka ku ntwala. Kansi yetu twizidi tumanisa ezo mpaka e ndombe kakalanga zau, vo ndombe kazingilanga zau konso lumbu ye lumbu. Mpila mosi beno nengwa luvovele vo masono meto ma ndombe mavaika muna yaka, e wau mavaika kuna yaka, nlongi eto Wabeladio Mpayi wabaka e ntalu zeto zole, e ntalu nkaka e tanu. Ezo ntalu zozo, bon, muna Kiputulukezo vo muna ndinga za mindele, wabokela vo cinco ye dois. E yo cinco e dois ngwatukilu ya masono ma ndombe. Kansi yo cinco e dois, o kavanga, o kayenda mvimba sosa diaka, landa ye landidila diaka mambu mankaka, yandi wamona vo, oh, e ndio cinco e dois kafwete kutumbokela ko zole ye tanu, kansi tufwete kumvana e nkumbu zinkaka zatadidi vo nkumbu zeto. I wau vo, yetu ntangu zinkaka, atu ankaka zeye e wo nkunga bankulu beto bayimbilanga mu yana ntangu vo: Ngiele, ngiele ku nzila Kongo, ngiele, ngiele ku nzila Kongo, ku nzila Kongo mbakidi mbata diame, mbata diame. I wau, wau, kani lutomene wa muna kati ki nkunga, atu ngoma ana sika. Wasikanga e ngoma, vo e ritmo ye ngoma ikwendanga pakatungu, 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 i wau vo yandi ubaka yo ritmo e ngoma, uvana e 5, vo 5, pakundungu, ye zole wankamba nkumbu ye pelekete. E zo nkumbu zatuka muna nkunga wa ngiele ngiele ku Nzila Kongo, mu diambu vo e zimpangi zeto akele bulanga e sika e ngoma, e yo ngoma ikita kwenda vo pakatungu, pakatungu. I wau vo yetu bokilanga zo 5, e 5, e 2, ke zole, e tanu kansi, e tanu, muna masono ma ndombe tukumbokilanga pakundungu. Ye e zole, muna masono ma ndombe tukumbokilanga pelekete. Ingeta, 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 nanga, wau. Yani zole kwani kaka ye tanu zina ye nkumbu, o tanu obokelele pakumbundu, o zole obokelele pelekete. Inanga, yani tanu kwani kaka ye zole bena na ye nkumbu zo za nswaswani vo, e masono mawonsono, ovo, na tutangilanga mosi, zole, tatu, até kuna kwa kwele mambu. Konso mpila tubokelelanga vo mosi una ye nkumbu ani ankaka, zole mpe una ye nkumbu ani ankaka, ovo zole kwani kaka ye tanu baswaswani. I wau, kansi e wo pakunungu ye pelekete yetu kwabokilanga vo ana mapasa. Mu diambu di kani bakidi e zole ye tanu, bakidi kitalatala vo na kati-kati, sidi ve na kati-kati, bosi umona vo e tanu unina ku koko lumosi, bosi kavaika e zole ku koko kwa yakala. Kani bakidi kitalatala ku ya ndambu, tiudidi ku ndambu ye zole, vo pa pelekete, e ndio pelekete, bosi kakituka e pakunungu vo e tanu, i wau tuna vo awa wole ana mapasa. Kansi mambu mankaka, ka ivova mo ko sa vo tufweti sweka e mbumba. Mu diambu di ki, ka tuzeye atu ankaka kwa kutulanda. I wau vo, ki diambu nzolele vova, o twayenda kuna escola za mindele, twalongoka kaka alfabeto, vo bau batukamba, o alfabeto zau inanga i 26 letras. Bayezidi ye A, B, C, D, até wakuma kuna Z. Kansi ka batukamba ko e A kisongele, ki diambu disongele A, e ki mpila katuka. Kansi yetu, nze, e Tata Nzambi vo, ntangu zawonso na vova vo, e bakulu betu batuvene ngangu, batusongele e masweka bau basweka mu kati ka masono. I wau vo, muna kati ka mandombe, tuzeye e ki mpila mundele abakila vo e zita, evo sílaba A mu alfabeto, B e C. Yetu pa tuninanga i mo mambu, i wau mvovele vo mambu mankaka, ka ivova mo ko mpasi vo ka tuzeye ko ki atu akutulanda. Mambu mankaka, mbumba, tufweti sweka e mbumba zetu. Kansi lumbu kinkaka muna telefone, muna kimbemba, bosi tukala kutubokila, ye vo, vova mambu mankaka, mo menina ma mfunu kati ka mfunu mvimba, kwa watu ankaka, kwa zimpangi zetu bandombe bazaya e zo mbumba. Ke diambu ko, tutondele kikilu, tutondele muna mvutu zaku. Twinina kaka vava moko kieto, mama matadidi vo masono ma ndombe. Masono ma ndombe. Ndonga kaka ita wa vo masono ma ndombe. Kansi, kenena kutu ye keta olota kutu ko, yani masono ma ndombe momo, keti nki. Wa kwani kaka keta wa masono, masono kansi, kuna ntwani kazeye ko, masono we makadilanga, we masonamenanga, we mayantikilanga, i dina vo, utusongesa ntete, masono, vo songesa kwa ndonga wonso nina, o baba na kabakala ko, ina twamokena, e nkumbu a ntete, mama matadidi masono ma yeto a ndombe, vo lenda kutusongela, muna soneka wau, masono meto ma yeto a ndombe, ena masonamenanga, diambu nsonekene, divovele edi ovo diadi. Mvovo kwa ngeye, ovo moko muna masono kwa ngeye. Ke diambu ko yaya, matondo diaka mu ntangu wau, telema telema, ye soneka, po ye sansu diaka kwa watu, e mo mambu ngita soneka muna mandombe, mo mambu tuta vova, e muna mandombe ya mpila tuna soneka mo. Lumvana ntete 1 minuto, e tomesa mambu mankaka. Para outros irmãos que querem, ou que estão a acompanhar a escritura, a nossa conversa de hoje, isso vai precisamente para a escritura Mandombe. E aqui o tema é Mandombe, Masono Mandombe, que é escritura Mandombe. Então, vou escrever em Mandombe e depois irei de traduzir em português. Bom, entenda, o quadro é muito pequeno, então outra parte irei de colocar aqui. Yeah. Aqui é a escritura Mandombe. Isto quer dizer, em português, bom, noutras escrituras, que é Masono. E outros irão de perguntar o porquê que eu coloquei este elemento aqui, este ponto. Este ponto em Mandombe serve para separar as frases. Porque quando em Mandombe não usar esse ponto, é dificilmente a pessoa saber o que você escreveu. Bom, até pode saber o que você escreveu, mas não vai definir se é uma frase ou simplesmente uma palavra. Então, isto serve para definir ou separar palavras e frases. E este ponto aqui, segundo a lógica de Mandombe, nós chamamos de kanganzila. Bom, na língua portuguesa que é ponto. E aqui temos aqui Mandombe, que significa Mandombe. Então, aqui temos a escritura Mandombe, aqui a escritura europeia. Temos aqui a escritura de nós os negros, que é Mandombe, aqui a escritura europeia. Então, este ponto, conforme eu disse há pouco tempo, serve para separar os termos ou a frase. Não sei se consegue acompanhar aí, apesar que a luz não está muito boa. Sim, sim. É mais ou menos assim. Então, aqui temos Masono Mandombe, que é Mandombe, escritura Mandombe. Mas para chegarmos aqui, epa, temos muitas etapas, passamos muitas etapas. Então, nessa etapa que eu estou aqui, se a pessoa já está escrevendo esse tipo de coisa, significa que essa pessoa conhece, estudou, sabe escrever e sabe ler. Para alguém que vai aprendendo, é difícil, porque passei muitas etapas para chegarmos até nesse ponto onde nós chegamos. Mas, para já, a escritura Mandombe, não vou dizer que é fácil aprender. É difícil, mas tudo, quando a pessoa tem aquele amor e a força de vontade, tudo é fácil. Aquilo que é nosso, é nosso, devemos sim aprender. Então, essa aqui que eu quis apresentar como primeira parte da nossa emissão ainda. Depois vamos continuar de representar mais outras coisas. Isso vai dependendo da base da nossa conversa. Tutondele, tutondele, tutondele kikilu muna mawonsono otomene kutusasila koko, Mandombe, masono, muna mpila sonekena kikilu a yeto Akongo. Tutondele kikilu, nanga ndonga awonsono itomene landa, ibakisi vo yeto Andombe mpe twinina ye masono meto. I diau dina vo, yeto Akongo ke tufidingi diaka mpaka ko. Tuzayanga vo tunina ye masono meto ma yeto Andombe, tulendi mo sonekena muna mpila eto kaka, o wantu mpe ovo o mindele mpe ke bebakisa ko, nduna kazaidi mo ko ke bebakisa ko vo o mama masono, kansi tunina ye masono meto. Tuna landa landidila kaka kuna nima a ntangu eto tuita landa kaka, twina vava, vava nsanda, i vau vava twina tuta mokenena, mu lumbu kia unu kia lumingu, twatoma vavula e lumbu kimosi, ovo wola imosi, mpasi vo twamokenanga mwamu ndinga eto ya Kikongo. Twina kaka vava, tuta landa landidila kaka twazaya diaka kwayingi mu mambu matadidi masono ma ndombe, masono ma yeto a ndombe, masono ma nkaka zeto. I dina vo, kwa yeno awonsono luta kutulanda, bana bena ye tima dia longoka o masono meto, ozaya weyi mesonekenwanga, weyi mfwete vanga mpasi vo yalongoka, ke lumoni nsoni ko, luvava mbuta Lutonadio, yani ovananga malongi momo ma masono ma ndombe. I dina vo, kwa yeno awonsono a Kongo, Kongo dia Ntotela, kita vovela kaka ko vo Kongo dia Angola, Kongo dia RDC, ovo yeto awonso kaka bana babokelele vo Kongo dia Ntotela, unina ye nsatu a longoka e Kikongo, e soneka e Kikongo kieto muna masono meto ma yeto a ndombe. Ke lumoni nsoni ko, luvava mbuta Lutonadio. Tutondele kikilu, tutondele mbuta Lutonadio, mpasi wantu bazaya, wantu ankaka balenda kudiyuvula, ngeye weyi walongokela o masono momo ma yeto a ndombe, weyi walongokela mo, mu nkia mvu wayantika mo longoka, mpasi vo o unu mpe ngeye watulonga. Mvovo kwa nge mi. Allô? Allô, yaya. Vova kwaku. Matondo diaka, e mono ngina muntu mosi mvimba izolanga mambu matadidi vo mambu ma yeto ma ndombe, kinkulu kieto, kipila bakulu beto bazingila, mu diambu di ke yeto, atu a unu, yeto bandombe ke tuzeye mambu ko. I wau vo, lumbu kinkaka yavwanda muna nzo, e ku nzo ame, yabaka e computador, yayantikidi tanga. Allô? Kiambote kieno. Kiambote, kiambote, kiambote kiaku, akwe uta kutubokelela? Kwa mbanza Londres. Ingeta, nkumbu aku nani? Ye kiuvu kiaku. Kiese mayangi mayingi ngina mau, mu mona e ndumba ye matoko ma mvula yeno, e vova Kikongo. Kadi vo, e mono mfumu Kuyi Lufuta, mono ku Kuyi Lufuta yatuka. Wau, kiese kiame kina vo mu mona matoko ye ndumba ma mvula yeno, e vova Kikongo, e longa Kikongo kuna nkangu awonso, kiese kiayingi. E lusambu lwame kuna Mfumu Nzambi, kaluyikila mvu miayingi, kadi vo e salu luta vanga yeno, e salu kia mbote. Kadi wau, e yeto Kikongo mu zika kio tuna, e Kikongo mu vonda kio tuna, mu kwenda vovi kaka ndinga za nkaka. O yeto twamona vo ndinga za nkaka za mbote zina, e Kikongo ka ndinga ko. Kansi e mono, e fulu yawonso ikwendanga ivovanga vo mono ku Kuyi Lufuta yatuka. Kikongo yawutukila, Kikongo yakodila. E gana game kwa ku Londres kwawutukila, kansi Kikongo vova kwandi avovanga kio. I kwa zayisanga vo mono, dodokolo dieno ka Dingala ko. E Dingala kivovele ko vo Dingala ndinga mbi, kivovele ko una. Kansi mono zolanga Kikongo. Gana game amokinanga ye gatu kuna Luanda, kuna Uíge, kuna Makela, kuna Kwilu. Akungyuvulanga nge tata u gana, e Kikongo weyi wazayidi kio? Mono yakwalonganga kio. O wau mbwene yeno vo mu longa luna Kikongo, Nzambi kalusakumuna. Ingeta, tutondele kikilu, tutondele muna mvovo miaku, papa. Nzambi mpe kasakumuna ngeye muna kutubokela. Tutondele kikilu. Ingeta, ingeta. Tatoma sala kiambote. Ingeta, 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 tutondele. Ok. É isso que tivemos a dizer. Bom, como eu disse no princípio, estarei a falar um pouco português e kikongo para facilitar também outras pessoas que não falam português. Do que jeito que eu aprendi a escritura Mandombe? Foi um certo dia, estive em casa, eu sou uma pessoa que gosta de navegar. Principalmente quando estou navegando, gosto mais de saber sobre como é que nossos antepassados viveram e quais são os erros que eles cometeram, que nós hoje em dia não podemos cometer. É daí que eu disse, então, deixa tentar estudar o surgimento de outras escrituras. Assim, fui estudando um pouco a escritura europeia, fui estudando um pouco, investigando a escritura, os asiáticos e os árabes. E depois sentei e disse: "Oh, mas se todo mundo, se todas as pessoas têm essa escritura, e como é que nós não temos?" Daí fiquei muito triste naquela noite. Então, é daí que eu disse: "Não, os mais velhos me falavam, não, quando Deus criou o mundo, perguntou no homem negro, perguntou no branco: 'O que é que tu queres que eu possa te dar?' O branco disse: 'Não, quero que você me dê todas as coisas. Bom, quero dominar o mundo.' O chinês disse: 'Não, me dá metade.' E o asiático disse: 'Me dá metade.' Então, perguntaram no negro, o negro disse: 'Não, só vim acompanhar.' É naquele dia que eu disse: 'Não, então, nós, os negros mesmo, só viemos acompanhar o homem branco, ou os europeus, ou os brancos em geral.' Fiquei muito triste, mas como Deus não dorme, fiquei sempre a navegar, e daí, a partir da internet, onde encontrei a escritura Mandombe. E foi um processo muito longo, para não, vou ser um pouco curto, yeah. E depois daí, procurei outras pessoas que sabem que, para ter mais informações, e a partir de 2015, onde comecei a aprender a escritura Mandombe. De 2015, fomos 6 meses, depois paramos, fomos continuar em 2016. No final de 2016, onde eu terminei a escritura Mandombe, e lá tive o diploma como professor dentro dessa escritura. Ingeta, i wau kikilu, wau wowo muna masono momo ma yeto a ndombe, kadi maswaswana mena ye masono ma mindele. Masono ma mindele mpila nkaka mesonamenanga, o masono ma yeto mpe a ndombe mpila nkaka kikilu masonamenanga. Wau kizeye ko, kina wayantika o longoka masono momo, nga mpasi makala muna longoka mo, ovo ka makala mpasi ko muna ngeye? Mu ntangu zawonsono ivovanga vo e diambu vo kazeye ko, e nge zolele longoka e dio diambu, mpasi kaka dina kala. E masono ma ndombe mpasi meninanga, kansi e vo nge mosi zolele longoka vo zaya e dio diambu, mambu mawonsono ka makalanga mpasi ko. Bosi makalanga mambu ka ma mpila yoyo kaka, i wau vo mono, mambu mankaka, yamona mo mpasi, kansi mo matadidi vo masono ma ndombe, ke mona mvi ma mpasi ko, mpasi vo diambu mono mosi dio diambu zolele na zola dio. I wau muna longoka diambu diawonsono, kiakala vo kia masono, kiakala vo kia salu, mawonsono mambu matadidi kaka muntu lenda mu vanga, muna mu longoka, fwete kala kaka ye nzola. Vo kunina ye nzola ko, kani kutu batumini, kani kutu bakangidi muna nzo yayina walongoka, kulongoka ko diambu dia nki? Kunina ye nzola ya salu kiakina ko, kunina ye nzola ya longoka ko. Kansi vo winina ye nzola, bosi kwaku olongoka, kani kutu vo diambu diadina mpasi dina, kansi kina vo nzola aku, vana lekwa kiakina yina walongoka kio, lenda kwaku olenda. I dina vo, i wau wowo kikilu tudiatila kaka muna malembe malembe, tuta kwendela kaka muna mokeno eto mwa mu ndinga eto ya Kikongo. I dina vo ndumba ye matoko, ke lumoningi nsoni ko za vova e ndinga eto ya Kikongo, za longoka e ndinga eto ya Kikongo, za longoka mpe o masono meto, masono ma ndombe. Wau wowo kikilu masono ma ndombe, mau mama tuvwandidi e wole yayi ovava, i mau mama tuta mokenena. Dina vo, ke lufidisanga mpaka ko, ke luvova ko vo, mambu ma kizowa beta vova, ke ma kizowa ko, mambu kikilu ma kimuntu, mambu kikilu ma wantu a ngangu, i mau mama tuta vovela ovava, matadidi nsinsi eto, wa yeto wantu a ndombe. Dina vo, twinina kaka vava kintwadi yo mbuta Lutonadio, mpasi vo yani otoma bakisanga mambu momo ma masono ma ndombe, mpasi vo katoma kutusasila, mpasi vo katoma kutusongesa o mambu mankaka weyi mesonamenanga muna ndinga ya Kikongo. Vo kadi muna ole ya ina tumwenenge kala utusonekene kala, utusonekene masono, utusonekene mpe Mandombe muna masono ma yeto. Wau, kiambote, kiambote kiaku ngwa nkazi Jean Masola. Jean Masola, kiambote kiaku. Yani ovovele, yani ozolele longoka mu soneka masono ma yeto a ndombe. Nyaso, kiambote kiaku, kiambote, kiambote, kiambote. Kuna mbanza Londres ke vwandanga, kiambote kieno kwa yeno awonsono luta kutulanda mwamu lokole kiaki. Dina vo, vovelenge okala vo, muntu awonsono una ye nsatu vo ya longoka o masono ma yeto a ndombe, masono ma ndombe, kasosa, ovo kamokena ye mbuta Lutonadio, yani otomene zaya o mambu ma masono momo, mpasi vo lwamokena, lwazaya weyi lufwete vangila, mpasi walongoka o masono meto ma ndombe. Tutondele kikilu, i dina vo nkele vova, utusongesenge kala vo una usonekenanga masono ye Mandombe muna masono ma yeto a ndombe. Wau vo lenda kutusongesa diaka o mambu mankaka, weyi masonamenanga muna masono ma yeto a ndombe. Nkia mambu diaka mankaka mana olenda kutusonekena, mpasi vo twazaya vo, e diambu edio vo, ndeti nsonekene vo mama muna masono ma ndombe. Vo lenda kutusongesa, muna ngangu zaku, muna malongi maku walongoka, e mambu, e masono ma ndombe, utusongesa diaka o mambu mankaka mana una mesonamenanga muna masono ma yeto a ndombe. Ingeta yaya, wau vo tadidi ntangu, ntangu mvimba, nswalu nswalu dita kwenda, wau vo tufweti tatamana mpe ntangu. Bosi soneka kwame e mpova ya mama muna masono ma ndombe. Kansi diambu nzolele vova, nzolele bangula e masweka ma muna masono ma mindele. Mpasi vo lutoma bakisa, mu diambu di ki yeto nkanda ndombe, tufweti zaya e ndinga zeto, tufweti longoka mpe e masono ma ndombe. Bosi soneka kwame e mpova ya mama. Bon, bosi watika ye soneka ye mama, après, bosi kwenda e bangula mambu masweka muna masono ma mindele. Ok. E wau yetu tuninanga e ndinga eto, mu Kikongo tuvovele vo tuzolele bokela e mama, tubokele mpe, vo tuzolele vova e mama, vova mpe tuta vova. Kansi vo tuzolele e soneka e mama muna Kikongo, e muna Mandombe, ya mpila tusonekanga e mama. Mama. Muna masono ma mindele, ivaikisi vo divovele dia diambu. Mandombe mama, e masono ma mindele, mu ya mpila. I wau vo mpila mosi, nzolele diaka e bangula masweka muna e masono ma mindele. I wau vo lufweti tatamena mvimba e longoka e masono meto ma ndombe. Mu diambu di ki, o tuyenda muna sikola za mindele, bau bawatika vo, o alfabeto tem 26 letras, tuninanga ye sílaba, i tuna mpe ye vogais. Bau bavova vo, e sílaba, tuninanga ye B, D, K, até no fim. Tuna mpe ye vogais A, E, I, O, U. Kansi yetu ka tuzeye ko e vogal ya A significa o quê? Ou suponhamos exemplo, sílaba D, o que que significa? Bau basweka, e mo maswekama. I wau vo unu mono ngizidi bangula diambu dimosi. Wau twayenda longoka e mambu matadidi vo mama mindele, bau bavova vo e D, mu ngyatikilu ya mpila tuzaya e longoka vo sonoka e D diau. Muna Kikongo tubokilanga muna Mandombe vo zita, e muna Putulukezo sílaba. E yo sílaba ye watika ya mpila, depois transformaram-se desse jeito. Au wabokele vo e ndioyo ye yandi muntu mosi, kansi sobele kaka. Wau wati kumbokilanga muna Kiputulukezo vo D. Wau yetu ka tuzeye ko e ndio D, e kwe katukidi, e nkumbu i nani, muna kati kia masono, e este D significa coisa, mazoza kinu vo fala, como disse, tuzaya sweka e mbumba. Wau bayenda mu kati kia masono mau, bau basonika vo D, conforme eu disse no princípio, o alfabeto. Depois vieram juntar a sílaba e as vogais, suponhamos, temos aqui a sílaba D, tubakidi diaka e vogal O, bau bavovele vo, e ndio muntu, ndio vo yo yapova, tufwete kumbokila do. Yau kwa tulongoka muna sikola vo da, de, di, do, du. E atu ankaka, kaka mindele. E bio bisimbi biau, bia zinkulu zau, avwata atu ankaka, atu ana azaya yimbila, bau bavova, oh, wau tuninanga ye masono meto, mono nzolele yimbila. Nki diambu ifwete vanga, sa vo e mpila yimbila yekala pa ye swasula kwa atu ankaka. I wau vo, wau bayenda vo notas musicais. Mu kati kia nota musicais, tutwa mona vo, o D que aprendemos alfabeto, D, juntando o tal D com outra vogal, tornou do, e musicalmente vieram chamar este elemento também do. Kani lutadidi diaka mbote, bosi lumona mu kati kia masono, bau batusongela vo dois pontos. Tuna pa ye ponto imu kaka, bau babokela vo ponto final. Atu ayenda, azaya mbumba za yimbila, abaka, pegaram notas musicais, chamavam isso aqui de do. Quando foram colocar esse ponto aqui, dois pontos aqui, mais outro do, D, e suponhamos assim, mais ou menos assim, nas notas musicais, não vamos dizer D ponto D, eles se dão na do, do. Mas eles conseguiram fazer isso aqui através do quê? Da escritura em que eles tiveram, ou que eles terão. Bosi kwenda diaka baka diaka e diambu dinkaka. O bakatuka, e muna, bom, conforme eu disse, a primeira demonstração que eu fiz, essa segunda, fomos também na invenção. Bau bayenda e vanga diaka mambu mankaka. Vou dar um exemplo. Tem uma marca europeia de carro que é chamado Opel. Então, no Opel, nós vimos, temos o O, que esteve no alfabeto, e tanto faz esse O tá a fazer o lugar de vogais O. E dentro, para gerar as coisas, colocaram dentro do O esse símbolo, o Z vertical. Mas nós vimos nos sinais de pictograma, esse símbolo, colocando dessa maneira, vai ser fogo, um símbolo, um sinal de perigo. É perigo. Mas aqui já não é perigo. Então, por que eles usaram esse, disse não, que era mostrar aquela força deles. Então, é isso que eu mais ou menos quis dizer nos irmãos. E mambu maswekama mu kati kia masono, mambu maswekama mu kati kia zindinga za atu ankaka. I wau vo ntangu zawonso twana vova kwa zimpangi zetu, lufweti zaya, tufweti zaya e vova e ndinga zetu, tufweti zaya e soneka masono meto. Mpila mosi mpe, wau katukidi mu masono ma mindele, e mbangu ede diaka zo mbumba mindele asweka mu kati kia masono, ngiele wau muna masono meto. Nós também, na nossa escritura, ou nossos antepassados usaram palavras que foram codificando. Tudo aquilo que eu apresentei a primeira vez é um código que eles foram usando porque as pessoas não possam perceber. Os nossos avós também usaram mesmo os códigos, mas só que infelizmente não tivemos a escritura através da pressão que nós tivemos dos europeus. Então, o que é que eu quero dizer? Vo twele mu mpova itadidi vo, atu ayingi ana vova kaka vo, Nzambi, Nzambi, Nzambi. Ankaka ana banza vo kani Nzambi uta vova, nkumbu i Tata Nzambi wavanga e zulu ye ntoto, wavanga e mono ye ngeye, uta vova. Non, ke wau ko. E bakulu beto bavova vo Nzambi, tweta sonika muna masono ma mindele, Nzambi mu ya mpila. Kansi mu kati ki Nzambi, mpova zitatu tuna zau. Tuna ye mpova ya ntete, tuna ye mpova ya zole, ye mpova ya tatu. E mpova ya ntete, tuninanga ye nza, que significa mundo, o A, abreviação de Ya, e o Mbi, que significa o mau mundo, porque os nossos avós tiveram a viver num mundo que já não presta. É desse jeito que eles foram dizendo, na nza ya mbi. I wau vo konso muntu ukala vova, e Nzambi ame unsadisa. E vo vovele Nzambi, ka uta vova Nzambi wavanga e zulu ye ntoto ko, kansi Nzambi ya nza ya mbi uta vova. Kani twele diaka mu kati ya ndinga eto Kikongo, bosi tumona vo, e mpova ya Nzambi isongele diaka mambu mankaka. E mo mambu, e Nzambi provém do verbo nza vilakana. Ya mpila basongela vo. Essa agora é a terceira parte da codificação da palavra Nzambi, que, noutro sentido, provém do verbo também nzambilakana. Agora, nesse provérbio aí, nesse verbo de nzambilakana, noutro sentido, mais outra vez, estamos sempre no segredo da palavra ou da frase que significa Deus que está em todo lugar e em todas circunstâncias. Estão a perceber? I wau vo, e mambu masweka mu kati, mu masono, i wau vo tufweti zaya e soneka e masono ma ndombe, tufweti zaya e vova e ndinga zeto, mpasi vo yeto pa tukala ye mambu meto, e mbumba zeto, e kipila tufweti, podemos, tipo, codificar as nossas coisas. É através da língua e através da escritura que a pessoa consegue avançar na vida. Não sei se até aí fui um pouco claro, consoante a pergunta da Yara. Ingeta, ingeta, ingeta. Osasidi ovo obangumwini fioti mambu mo maswekamene muna masono ma mindele. Obangumwini fioti. Kansi kina vo, e moko kiaki kina vo moko kimosi kia mbote, kina vo moko kimosi kifwanukini kikilu, tufwete kio vovela vovelanga mpasi vo twatoma bakisa kikilu, twatoma kota muna nkati kwa mambu momo, twenda toma bakisa kikilu o masono meto ma yeto a ndombe. Mono vwandanga mu nza. Ingeta, ingeta, mwa nkazi Jean Mandolo. Bakisi kikilu. I wau wowo tuta vova vo masono ma ndombe. Mau mama tuta vovela vava. Masono momo kikilu, kani kutu mono mfwete mo, muna longoka mo, mfwete mo bakila kikilu ntangu mpasi vo yatoma bakisa kadi. Kita toma ntete mo bakisa ko, kansi muna malembe malembe, muna malembe malembe, ndiatilu kikilu ya lungwenya, yau yoyo tudiatila mo mpasi vo twatoma mo bakisa kikilu kina vo i mena masono ma yeto a ndombe kikilu. Mfwete mo bakisa, i dina vo ntangu eto ita kwenda kwani ku mfokolelo, kansi twina kaka vava, tuta mokena kaka mwa mu ndinga eto ya Kikongo. Yovo muna ndinga Kikongo, kansi diambu tuta mokenena vava dina vo masono ma ndombe, masono ma ndombe, i masono ma yeto, ma nkaka zeto, kuna kwayantikila e nza, kuna kwayantikila yeto Akongo. I masono momo bakalanga mau. I dina vo, o yeto wau kina vo, tuta bakisa, o wantu bana bazayidi momo masono, beta bakisa, beta mo longa mpe, beta vovela mo mpe, ke tumoni ko vo, ah, omo mambu ka, kwe diaka tunata mo, e kuma, muntu kutu wangiuvwidi vo, o yeto Akongo, vo tunwanini e ndinga eto, nga nki tubake, kuna ntwala nki tubaka. Vena wantu ankaka, bete kizeka ko keti, e nluta yau bazolele babaka vo bakala vo nluta mia nzimbu e, keti nluta mia kimfumu e, kizeko kansi, muna lunda e nsi eto, muna lunda e kinkulu kieto, i nluta tubaka, i wau una, kadi tuta lunda, yeto mpe tuta vana kwa wana tuta guta, tuta longa mpe wantu ka bazeye ko, i nluta kwani wau una tubaka. I dina vo, i wau wo kaka, mwamu ndinga eto ya Kikongo kikilu, i mwamu tuvovelanga. Mbuta Lutonadio, mvovo kwa nge wina, vo diambu diaka una diau dia kudikila muna moko kieto kiaki kia masono ma ndombe. Diambu nzolele vova vo kwa zimpangi zeto za ndombe, bau bavuna vova vo e bakulu beto ka bazaya e mambu ko, e bakulu beto ka bavanga e mambu ko. Kansi nzolele kulukamba vo, mu yanza ka tuninanga y'atu ankaka ko avanga e mambu manene mvimba vo mambu ma mfunu, evo ka bankulu beto ko. Atu ankaka wayiza kwa yeno, alusongesa mambu mankaka, mu mambu mawonso alusongesa mambu ma kindoki. Tuzeye vo kindoki nzayilu, kansi e zo nzayilu zau wayiza zau mu zinsi zeto, vo atusongele nzayilu za mbi. I wau vo luna mona yeto a ndombe, wele, kani vo ndombe wele tanga muna universidade, kuma universitário, kansi vanga e diambu mu mo mambu katenge, kazeye vanga ko, sa vo yandi walongoka e mambu mambi. E mo mambu kalongoka, ka kafweti kwenda ku ntwala ko. I wau vo tuvutuka vana nsanda, e vana tuvidila, mpasi vo tuzaya e kwe tuninanga, e kwe tuta kwenda. Kansi vo tuzolele zaya e mo mambu, tufweti mvimba e zaya e mo mambu pa tufweti vova vo, tufweti zaya mu ntu meto vo, mu diambu dia ntete bankulu beto ka bakala mazowa ko, e bakulu beto bavanga mambu ma mfunu kinkulu mvimba, e mindele ka bavanga ma ko, bau pa ka bavanga mo mambu ko. Vau ka mambu mau ko. Mambu meto, i wau vo fulu, konso ndombe fulu nge uninanga, kafwe nsoni ko. Longoka Kikongo, longoka Kimbundu, Umbundu, ndinga zawonsono, nge mona vo ndinga za Afrika, ufweti longoka e zo ndinga. Konso diambu dina e mfunu. I wau vo ngita lomba vo kwa yeno, dodokolo dieno, luzitisa e zinkulu zeto. E luzitisa pa zindinga zeto ye mambu meto. I wau wowo, i wau wowo kikilu malongi mambote ovene kwa ndonga onsono ita kutulanda, i wau wowo tulongoka mambu matadidi ma yeto. Ke tufwidi kaka ko vo mambu ma mindele, tulongoka mpe mambu matadidi ma yeto a ndombe. I dina vo, kwa yeno awonsono lutulende, matondo, matondo, matondo kikilu, tulweki kweto oku mfokolelo a moko kieto, muna kuma kia nki, e ntangwa eto imene kikilu, e ntangwa imene, kansi bosi tukwiza diaka, e moko kia kikilu kia masono ma yeto a ndombe, e moko kimosi kia mbote, tufwete toma kio vovela vovela, kansi lumbu ita kwiza, bosi diaka tukwiza mpasi vo twiza vovela diaka o mambu matadidi vo ma masono ma yeto a ndombe. I dina vo, vane kiambote, mbuta Lutonadio, vane kiambote kwa kanda diaku, kwa bakundi, kwa wantu awonsono batulende mpasi vo twafokola kweto. Kiambote kiantete kwa ngeye mosi Nengwa Masamba. E salu luta vanga mvimba salu kiambote, bika ba Mpungu Tulendo bakala ye beno. E mpila mosi pa kiambote diaka vo matondo kwa ngwa nkashi Mpanzu, yandi pa uta vanga salu kiambote. E kio salu ke tuta vanga, ntangu zikaka, nzila tuta vanga, kani kwa yeto ko kansi kwa bana beto tuta wuta. I wau vo mvutudi diaka matondo kwa bantu bawonsono ana kutulanda muna groupe ya WhatsApp vo Longoka Kikongo. Mvwene diaka e mbote kwa mbuta muntu Amador Vata, Messia Nzala Panda, Yaya Ngonga, Rei Bakongo, Ze Kobe Kobe, ye atu awonsono akutulanda muna zinzo zau vo mu fulu kiawonsono akutulandila. Matondo kieno, tutatamana kaka e yayi vita. Ka tuna ye atu ankaka kwa kutunwanina e yayi vita, ka vo yetu ka tunwene ko. I wau vo, kia matondo diaka, e fuku kia matondo kwa yeno wonso. Ingeta, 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 tutondele kikilu, tutondele, mono mpe mvutwidi diaka matondo kuna kwa ngeye, mbuta Lutonadio, muna tambudila e mbokelo zeto vava nsanda mpasi vo twamokena e mambu matadidi kinkulu kieto, mambu matadidi ndinga eto ya Kikongo. Dina vo, mvutwidi kikilu matondo muna kututambudila e mbokelo eto. Mvene mpe diaka matondo mayingi kwa Papa Mpanzu, yani una kuna nima diatisanga e salu kiaki. Matondo mpe kwa ndonga onsono itulende, kwa ndonga onsono kwiza kutulanda ku nima. Kiambote kieno, lutoma sala, lumingu luta kwiza, vo Nzambi kutuvana diaka e lendo, bosi tukwiza diaka tuza mokenena mambu matadidi kaka mambu ma kinkulu kieto, mwa mu ndinga ya Kikongo. I dina vo lutoma sala, yoyo. Yoyo. Tamo aqui. Aquele stress, Jumaya, manda ver. Yenda kuna ya uchila.